esiin. Ja seekord alustasin ma siis oma videot väikse joogatervitusega, väikse venitusega. Sest miks mitte, et väljas on meil juba praegu kevad. Kõik hakkab ilusti tärkama, lilled hakkavad õitsema. Ja mis oleks veel parem kui natukene enda füüsilist vormi täiustada ja oma hingelist mina täiendada. Ja kui te mäletate, siis viimane kord ma avasin Glismi boksi talvepaiku ja ma panen selle linki siia üles ka saate järgi vaadata. Aga seekord meil on täiesti uus kevadine Glismi boks. Ja miks ma seda videot alustasin just joogaga, on see, et see boks on teatud mõttes joogaga seotud, tervisliku eluviisiga, enda arendamisega, enda hinge avamisega. Selle boksi on aidanud kokku panna Marilyn Jurman. Ma arvan, et kõik teavad, kes ta on näitleja, andekas inimene ühesõnaga. Siin on 10 tema välja valitud lemmiktoodet. Ja tema on ise joogatreener, et sellepärast see boks on nüüd ka selline joogateemaline. Kõik tooted on siis Eesti tuntud brändidelt ja ka uutelt tulijatelt. Et minu arust see on väga selline kihvt idee, kuidas tutvuda erinevate brändidega, neid proovida ja katsetada ja siis kes teab, et võib-olla leiad oma uue lemmiku. Nii, siin on siis peal käsiraamat ja siin on ka siis väike selgitus, mida see boks endast tähendama peaks. Kevad tähendab uut algust ja nii nagu loodus ärkab karmist talvekülmast, vajab ka meie keha ja meel ettevalmistust uueks hooajaks. Ja siin on Marilyn kirja ka pannud sellise päevarutiini, et kaasates kõiki neid tooteid, mis siin boksis on ja kuidas neid kasutada. Et see on väga, väga vahva idee. Siin on isegi selline toiduretsept hommikusöögi oma. Ja selle boksi puhul, mis mulle eriti meeldib, on see, et see on nagu nii professionaalne. Sellepärast siin on nagu eraldi Glismi boksil tehtud raamat, mis seletab selle boksi sisu, mille jaoks see nagu mõeldud on. Ja siin on erinevad siis sellised lehed ka, et toodetest ja täpsemalt siis, mida need tooted sisaldavad. Et siin on selliseid hästi palju detailiseid asju nagu, mis on kõik nagu läbi mõeldud ja siia boksi nagu ühtseks seotud. Et ei ole niimoodi, et siia on mingi asjad visatud lihtsalt, et midagi oleks. Et see on nagu väga-väga hästi läbi mõeldud ja et sellega on nagu sellist suurt tööd ja vaeva nähtud. Ja siin on ka siis siuke Marilyni joogatrenni õpetus, kuidas joogat teha. Nii, aga ise ma olen siin boksis natukene juba ringi tuhlanud, siin uudistanud, vaadanud, et ühesõnaga ma tean, mis siin nagu mind ees ootab, aga ma olen väga elevil, sellepärast ma ei ole neid tooteid nagu lähemalt niimoodi vaadanud ja mulle jäi silma. Siin on esimeseks asjaks siis Frushi. Kas ma hääldan seda imelik? Frush. Kuidas sa hääldad seda? Frush. Nagu fruit, frush. Ja miks ma just elevil olen selle joogi pärast, on see, et see ei ole nagu tavaline frushi smoothi, millega me harjunud oleme, vaid see on tehtud looduslikest ravimtaimedest. Nagu just nimelt ravimtaimedest. Täpsemalt on see siis frushi kõige uuem tootearendus ja siin on siis 100% naturaalne viljade ja ravimtaimede segu sidrunmelissi, kummeli ja ananassiga. Ja teiseks, miks ma olen väga elevil, sellepärast, et ma siin tegin seda joogatervitust ja see võttis päris võhmale. Ja nagu näha, siis ma olen rase ka, nii et juua on alati vaja. Ja mis oleks veel parem kui ravimtaimedega? Jook. Oodake, ma naudin nüüd. Oodake sekund. Minut.
Mulle väga meeldib see. Ta ikkagi meenutab sellist, nagu smoothie ikkagi on selline paksem vedelik ja natuke hästi õrnalt on tunda siuke looduslik. Ma ei teagi, mis seda siin teeb, aga siukest looduse maitset on. Aga see on väga hea, seda ma kindlasti ostaksin ise poest ka. Tänasesse hommikusse sobib üli hästi. Ja nagu näha, siis meil on hakanud siia päike sisse sadama. Ma loodan, et te ei pane seda pahaks. Okei, Merka, ma ei pea nagu seda kõike korraga ära jõuma, et ma võin nagu natukene hiljemaks ka alles jätta. Aga noh, tavaliselt, kui ma juba millegiga alustan, ega siis ma ei suuda lõpetada. Et küsige minu elukaaslase Kaspari käest. Tema oskab väga hästi sellele küsimusele jaatavalt vastata. Järgmiseks, mis on väga vinge asi minu arust ja ma olen tahtnud endale alati... Oi, see oli smoothist. Mis ma olen endale alati tahtnud soetada, on täpsemalt siis need kõrred. Ja need on pilliroost tehtud kõrred ja joogikõrred täpsemalt siis. Ja mis nendest nii lahedat nagu on, et need on pilliroost tehtud. Ja mis on veel ägedam, et need on nagu Saarema pilliroost tehtud. Nagu üli lahe ju. Ja ma olen endale alati tahtnud sellised kõrsi soetada, nagu mis on taaskasutatavad ja sellised loodussõbralikud, mida saab nagu pesta. Ja siis uuesti kasutada. Sellepärast, et mul on kodus nagu nii palju neid plastikkõrsi ja need on nagu kogu aeg mul igal pool ees ja kukuvad maha. Ja need on nagu nii ilusad ja nagu nii lahe asi minu arust. Ja need on tehtud käsitsi ja need on masinpestavad ja need on mõeldud nii külmade kui ka kuumade jookide jaoks. Mõtle palju on sellist asja nagu kellegile kinkida nagu seda boksi, kellele meeldib nagu selline taaskasutus ja looduslik keskkond ja kes on nagu huvitatud natukene loodussäästma, et mina isiklikult, kui ma saaks selle boksi, ma oleks nagu väga õnnelik. Proovime siis selle kõrre ära. Okei. Väga kõvasti ei tasu omustada, sest see on ikkagi pilliroost, eks ole. Toimib! Mis on nagu väga huvitav on see, et ma nagu tunnen selle pilliroo nagu maitset ja seda lõhnan tunda, kui ma seda smoothit jõin ka. Mis ei ole nagu isenesest üldsegi halb, nagu see teeb selle nagu kogemuse veel looduslikumaks. Mis on nagu väga lahe minu arust. Nii et sellised need väiksed kõrsikud on. Järgmine toode siis boksist, mis me siit võtame. Võtame, siin on riitsinusõli, 100% naturaalne ja firmalt Joveli. Ja ma olen väga elevil, et see siin oli, sellepärast uskuge või mitte, aga ma pole kunagi riitsinusõli kasutanud. Ma olen selle kohta nagu väga palju lugenud, et see on hea väga palju asjadele, juustele, ripsmetele, nahale. Aga ma ei ole seda mitte kunagi kasutanud. See aitab kuiva peanaha ja juuste langemise vastu, ripsmete ja kulmude kasvu tugevdamiseks, kortsude vähendamiseks, mitmete nahaprobleemide leevendamiseks, palude ja põletike leevendamiseks, vereringe parandamiseks. Ütleme nii, et mul on praegu seda õli väga vaja. Sellepärast, et mul on olnud nüüd kuskil 3 kuud on mul pidevalt olnud ripsmepikendused. Ja viimane kord ma lasin nüüd endale panna ja mul on enda ripsmed nagu nii nõrgad ja nii hõredad. Et nüüd, kui mul need ripsmed pikendused ära tulevad, et siis ma kindlasti hakkan seda riitsinusõli kasutama, sest ma olen nii palju head asja selle kohta kuulnud, et see aitab just nagu ripsmete kasvul hästi palju juurde. Ja ma mõtlen ka, et siis peanahale äkki peaks panema, et aitab nagu asja paremaks teha. Sellepärast, et tavaliselt on see, et nagu rasedusega juuksed lähevad nii ilusaks ja siledaks ja mis iganes on ju. Mul on nagu vastupidi, ma ei tea, mul on nagu juuksotsad nagu mega kuivad. Et ma käisin isegi juuksuris, tegin endale seda Joico hooldus, sellepärast mul lihtsalt juuksed läksid nii pusjasse. Lõpuks ma saan siis selle ära proovida, mis on väga okei, et ei kurda üldse.
Järgmiseks on siin nurme, koori ja laseep. Seda seepi kasutatakse kandade ja talla nahapaksendite eemaldamiseks. Sobib suurepäraselt kasutamiseks suvel, kui käiakse palju lahtiste kingadega või palja jalu. See, mis sisaldub pimskivi ja mandlikoored eemaldavad taldadelt, isegi muruplekid. Kuidas meil olukord on? Jaa, et see peaks eemaldama ka seda surnud nahka ja nahapaksendeid, mis on väga kasulik suvel. Nagu teada siis, kui kuskil palja jalu rohuses käia, siis pärast kõik kannad on rohelised, on ju. Ma arvan, et ma peaks andma seda Kasparile proovida, sellepärast, et tal on nagu megapaksud need tallanahad, et võibolla midagi aitab. See oleks ime. Sest jah, tal on need ikka väga paksud. Hea info, mida teada, on ju. Minu arust ka. Ja siin peal kohe on siis ühe korra kaart joogasse. Ja see on siis It's Yoga Tallinn ja see on Marilyn Jurmani Yoga Studio. Ja see kehtib siis aastani kuni 2020. Ja siin on väga palju aega ja nii pea kui see pupsik siit kõhust välja tuleb, siis ma alustan uuesti ka oma treenimisega. Tahad sa ka joogasse minna või? Kukku, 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 kukku. Mehike, kes sa oled seal? Lähme joogasse või? Hallo, ma ei kuule. Täpsemalt on siis siin Eesti firma nimega Nõgel ja see on siis Nõgese ja Akerola kirsiga raua toidu lisand nii öelda. Vabas looduses kasvanud ja laboris analüüsitud kõrvenõges kasvatatud ilma sünteetiliste taimekaitsevahendite ja väetiseta. Päevane annus on siis üks tablett. Sellised rohelised murutabletid. Ja lõhnevad ka nagu täpselt nagu kuivatatud nõges oleks. Siuke väga looduslik. Et ma proovin need nüüd kindlasti ära, vaatan, kuidas need toimivad. Ja kellel huvi, et hiljem küsida mu käest tagasisidet, et kuidas need siis ikkagi olid. Aga jah, väga lahe, et Eestis oma tehtud raua toidu lisand. Võtame siit. Siin on siis turblissi bioaktiivne rabatoonik. Täpsemalt selline. Ja see on siis ka Anne ja Stiili lemmik ja ilu teemant 2000. 16. Turblissi rabatoonik on 100% naturaalne toode puhtast Eesti loodusest. Tegemist on ainsa elava veega kosmeetika turul. Bioaktiivne rabatoonik taastab naha loomuliku pH, pehmendab, toniseerib, niisutab ja vähendab naha punetust. Kasutada siis hommikuti ja õhtuti vatipadjal peale meigi eemaldamist ning päeva jooksul meigi ja jume värskendamiseks. 100% looduslik Eesti toode. Nii lahe. Nagu rabatoonik. Nuusutame, kas see lõhnab ka siis raba järgi. Ei, siin ei ole mingisugust lõhna. Nii. Päris hea. Teiega jah. Ma arvan, et see tuleb mulle suvel kasuks küll ära. See on hea kuskil käekotis hoida ja rasedana on nagu eriti palav, ma arvan, mingi päikse käes, et kuskile randa kaasa võtta või lihtsalt käekotis hoida ja nagu autos või kuskil ükskõik kus koos värskendada on nagu arvatavasti imeline tunne. Et see on küll lahe asi. Mulle väga istub see. Mis meil siin siis veel on? Siin on eukalüpti eeterlik õli, nurme eukalüpti eeterlik õli 100%. See eeterlik õli peaks aitama siis haavadel kiiresti paraneda, pakub leevendust nohu ja köha korral, avab hingamisteed paari tilga õli rinnale masseerimisel, annab energiat ja kõrvaldab kurnatustunde, taaselustab vaimu, leevendab lihaspingeid.
Vot see on eeterlik õli. Üriti, hakkas pähe juba. Eriti hea. Mulle väga meeldib teepuuõli ja teisena ma arvatavasti võtaksingi eukalypti lõhna. Minu arust eriti mõnus on, kui sa lähed kuskile sinna Roomi sauna, siis seal on see hästi hea eukalypti lõhn, et mulle see väga meeldib. Ja kodus meeldib mulle neid eeterlikke õlisid kasutada niimoodi ka, et kui ma põrandaid pesen, siis ma panen paar tilka selle põrandapesu lapi peale, et siis annab ka sellist värsket lõhna juurde. Vaatame, mis meil siin siis edasi on, ega meil siin pikka pidu enam ei olegi, eks ole? Nii, võtame järgmiseks. Siin on meil siis kirjastuselt Seik 2019 aasta kalender. Näeb välja siis selline. Vaatame, milline siis seest ka. Siin on nagu sellised kastikesed ja ruudukesed, kuhu sa saad kirjutada oma mõtteid, oma sündmusi. Ja siin on nii ägedalt nagu iga päeva kohale kirjutatud väikselt ka sellised mõtteterad, nagu veeda oma perega aega, kutsu kedagi kohvile, vaata head filmi. Nagu annab selliseid mõtteid, nagu mida sellel päeval teha. Aja planeerimine on praegusel hetkel päris oluline, sest nagu nii kõigil on kiire, et selline märkmik on iga ühele abimeheks taskus, ma arvan. Ja siin on meil siis eelviimane asi ja see on siis see Bliss Me supermarjade segu. Ja neid ma olen juba proovinud ka, need olid eelmises boksis ja need ma sõin kõik ära. Ja ma otsin endal neid autos, et nii kui mul nagu kõht tühjemaks läks, siis mul oli midagi nagu snackida vahepeal. Nii, siin on täpsemalt siis mahe kojimarjad, mahe muuruspuumarjad, mahe inkamarjad, mahe ananassileegud, mahe kurraantsõstrad ja mahe kookoslastud. Et võib niisama süüa lisada pudrule või smuuti kausile. Supermarjasegu koostiseks on kõik mahetoodangu marjad ja puuviljad, mis sisaldavad rikkalikult vitamiine, mineraalaineid, aminohappeid ja mõnusalt palju antioksüdante. Ja need samamoodi ongi, et sa viskad lihtsalt kotti, nad on sul olemas ja kui sul lähebki kõht tühjaks, siis sul on nagu vähemalt midagi võtta, midagi looduslikku, midagi tervislikku, midagi, mis paneb sind ennast hästi tundma. Järgmiseks ja viimaseks ongi meil siin siis palja jalu sandaalid ja need näevad välja sellised. Ja need käivad siis jalgadele ja nendega saab joogatundi minna ja need teevad kindlasti joogatunni palju huvitavamaks nii endale, kui ka siis näiteks kui sa taad enda last joogatundi viia, et siis paned talle siuksed lallu otsa ja siis ma arvan, et tal on kindlasti ka huvitav. Firma, kes neid teeb, siis kasutab ainult puuvillaseid või linaseid kangaid, mis on hästi loodussõbralikud ja taaskasutatavad. Aga proovin neid siis jalga ka, et mis me niisama siin tühjast tähjast räägime, eks ole? Näe, ma sain need endale nüüd jalga. Ja vaadake, kui ilus on need on. Nii ilus on see muster minu arust. Näete, on ju. Ups, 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 ups. Nendega läks jooga tundi küll, et väga vahva ja huvitav minu arust. Pole ikka väga kaua trendi teinud ja te ei tea siin. Homme kõik kohad valutavad. Aga see on ainult hea, Anja. Ja need olidki kõik kevadised Blismiboksi tooted, mis mul oli teile näidata. Ja ma loodan, et te saite natukene ülevaadet, mis siin boksis teid ootab. Ja kui ma nüüd õieti ei eksi, siis seda boksi oli veel saadaval paar tükki, kas minu arust 4 tükki oli veel saadaval. Nii et kui te kiiresti tegutsete, siis teil on võimalus seda kevadist boksi veel saada. Boks maksab ainult 49 eurot ja siin kõik need tooted kokku on 120 euro väärtuses, nii et sa saad nagu pool muidu
Minu arust on just see nii lahe idee sellist boksi kellegile just kinkida, kui sa tead, kes on selline loodussõbralik, armastab aktiivset eluviisi oma emale, isale, sõbrannale sünnipäevaks. Et mina isiklikult oleks küll sellise boksi üle nagu väga õnnelik, et siin on nagu väga palju avastamist. Aga ma loodan, et teile meeldis seda videot vaadata sama palju, kui mulle meeldis seda videot teha. Ja ärge unustage subscribeida, likeida, shareida ja jagada. Ja siis kohtume juba järgmisel korral samas kohas. Nii et tšau!